See epitaaf maaliti 1561. aastal, 11. septembril 1560. aastal Tallinnas Jeruusalemma mäe lahingus langenud 10 mustpeade vennaskonna liikme mälestuseks. Maalil näeme nii langenud mustpäid, Tallinna vaadet kui ka lahingut ennast. Kõige huvitavamateks detailideks on Liivi sõja aegne relvastus. Sellel maalil kujutatuna suurepäraselt välja tuleb. Praegu ma räägingi natukese relvadest, mis sellel maalil näha on. Mustpeade vennaskonna liikmed on maalil kujutatud poolturvises raudkiivritega ja vööl kannavad nad nõndanimetatud pooleteise käe mõõkasid. Tollel ajal levinud ratsaväemõõgad, mida oli, nagu nimetuski ütleb, võimalik kasutada nii ühe või ka kahe käega. Siin lebab maas ratsamehe iiver. Otse krutsifiksi all kahel pool Aadama pealuud näeme rataslukuga püstoleid taskutes, mis maas lebavad. Püstolid ise on peaaegu varjatud, kuid nende ümmarguse kuuliga lõppevad käepidemed on hästi näha. Üleval pool näeme siis lahingusse sammuvaid sõjamehi ja jalameeste juures näeme siis muud tol ajal kasutuses olnud relvastust. Vasakult sõjamees arkepuusiga õlal, seejärel 2 sõjameest, üks neist pika 2 käemõõgaga, edasi 2 sõjameeste gruppi hellepardide jahiodadega ja ühel õlal siis pikk musket ja paremal pool siis püstolitega ründavad soomusratsanikud ehk reitarid, kes tulistavad moskoviite. Moskoviidid hakkavad vastu, tõstnud oma kõverad mõõgad saablid. Ühel moskoviidil näha ka nooletupp ehk saadak ja keskel otse Kristuse jala kõrval näeme tapetu kõrval maas lebavat Morgensterni huvitava detailina.